Hamuna kadongan taida majomuse aka masukan nabui tapatupa taringot tu jamita pertangyangan catatan-catatan nabui pamorahok kita di nama ngarade jamitatta ima nagabi epistel di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 na tersurat di surat Tuhalak Heber di bahasa Indonesia idok surat kepada orang Ibrani, manang disingkat Ibrani, Heber, bindu 12, ayat 10 lusaha rodi ayat 20 sia. Ibrani, manang na Heber, bindu 12, ayat 10 lusaha rodi ayat 20 sia. Nunga tajaha turpuki, uima idauta catatan-catatan penting, manang aka masukan-masukan na boy mangurupi hita di na pasahato jamita di pertangyangan na parjulo akadongan molo tajaha surat Tuhalak Heber manang surat Heber boydo idauta ia suraton songon sada jamita songon sada sermon na macai bagas sian sahalak naung takas makanguluhon jala makaporsiai Tuhan Yesus Kristus naung takas makaporsiai jala mangulu di bagasan ngulu na baru jala marhite suraton naing tonahonon ni ibana tu akka naman jaha ima akka halak Heber na di parserakan orang-orang Ibrani yang tersebar dalam perantauan secara khusus dalam konteks penganiayaan aka pangalileon tunasida di hutarom dohot nang sekitarna di masa ni gereja mula-mula gereja perdana aka gereja na parjului huria na parjului nakpe barangkali bukan pertama sekali, barangkali generasi kedua alai tardok dopei aka huria na parjolo asalam togu ha porsion ni nasida asalam hot nasida di bagasan Kristus Yesus isarana molodong dongatta songon naganggu dope ibana di pilihanna manang songon na merdua roha dope ibana hirasongoni do panurat surat Heberon naing roi bana papotson roha ni na tadok majo ganggu dope manang lang apalah hot dope di bagasan haporsiauni roi bana naing mandok marhite surat na nunga tohoi nunga pasi na pinilitmi engkau sudah berada di pilihan yang benar di rel yang tepat di jalan yang benar holani hot maho holani rupani partahat tomma. Iduna yang dohono ni mana secara sederhana tuakana manjaha surat Heberon. Asalam hot nasida di bagasan haporsiaun. Molu naim baru di bagasan Kristus Yesus. Jala taida do sian isi ni surat Heberon ia nama nuraton kemungkinan besar adalah pembaca aktif bahkan penafsir dari perjanjian lama itafsirhon ibana akka najinahani ibana sian perjanjian lama tu konteks naim baru sehingga kita melihat satu hubungan jembatan antara perjanjian lama dengan perjanjian baru dan perjanjian baru yang ia maksudkan adalah perjanjian di dalam Kristus Yesus godang do akka kutipan-kutipan ni panurat sian pada narobi tu surat Heberon jala di turpuk tau petai do gambaran ni pada narobi ima di dolok Sinai alai di patorang ibana dak tusi behamu dolok habadiaon ni debata dolok napataridahon huaso ni debata ditiki ni bangso Israel rabdo naposona si Musa tadok mai gombaran ni hidup di bawah hukum Taurat alai adong mamuse dolok Sion
Dolok asin ni roha, dolok ni debata, inganan ni debata, tadok mai muse ngolu di bagasan di bawah kasih karunia, ngolu di bagasan asin ni roha, di bawah kasih karunia. Boido tadok siaturpuk tahun bahwa pembaca dan kita saat ini tidak lagi hidup di bawah hukum Taurat, tetapi kita berada di bawah kasih karunia. Asini roha nasikop di bagasan Kristus Yesus. Dung mangolu hita di gom-goman ni asini roha, hidup di bawah kasih karunia, bukan berarti hidup tanpa tanggung jawab. Alai adongdo si ingotota nak penong ditobus hita marhite asini roha di bagasan Kristus Yesus, ikon patubuhon roha mauliate do di bagasan dirita. Hidup di bawah kasih karunia harus diikuti dengan tanggung jawab merespon kasih karunia Tuhan. Maka mauliatehon haluaon naung sahat sian debata marhite Yesus Kristus. Oleh sebab itulah alan ima ikon partigor dohita di bagasan ngoluta merdaulat jala di bagasan Kristus ma hadaulatoni. Taingot do pakatayon ni Tuhan Yesus dohot sahalak parupuan namandok dangbe didolokan, dangbe disan, dung roti kina, dang disibe hamu, laho mangalului debata. Alai debata nungamian di bagasan Kristus Yesus. Jala debatanong mian di bagasan Kristus Yesus mangalehon asini roha na ikon tarespon marhite roha mauliate. Molodaong bahkan jika meninggalkan kasih karunia ini, kembali hukuman penghakiman Allah, penghakiman Tuhan akan nyata. Tetapi selama kita bertahan hidup dalam kasih karunia yang telah dianugerahkan kepada kita, kebebasan yang telah dianugerahkan bagi kita, maka berkat-berkat Tuhan senantiasa tinggal di dalam kita. Sai di pasu-pasu debatado hita, molo taha mauliatehon dengan bahasa asini rohani debata, nang pasahaton haluaon di hita marhite Kristus Yesus. Alai molo tatadikon, jika berbalik dari kasih karunia itu, akan kembali pada penghakiman. Ala didokdo di ayat 20 sia. Ai api namangalang do debatatai. Ada konsekuensi kembali akan kita terima ketika keluar dari kasih karunia atau menolak kasih karunia. Maka apakah yang harus kita kerjakan? Tidak ada lagi kecuali bersyukur. Maka mauliatehon dengan cara hidup yang benar, namar daulat di bagasan Kristus Yesus. Respon terhadap anugerah Tuhan itu adalah ucapan syukur. Taingot ende di kidung jemaat, hidup kita yang benar haruslah mengucap syukur. Ucapan syukur yang tidak hanya digambarkan dengan setabi mulut dan holat siat pamangan, alaisian roha namar hataridan di pambahenan. Namar hataridan di holong ni roha maradopon debata nang maradopon sudi dongan jolma. Ima hupikir kami akka tambahan siak kami nabui pamorahok kita di jamitata di pertanyaan.